ГӀалгӀай мотт. Дукха метташ хезад сона, эрсий, черсий, кхыча къамий. ГӀалгӀай мотт, хьол бац хозагӀа укх дерригача дунен тӀа. Хьо ма барра бувца хайча, хьоцара безам кхы а чӀоагӀлу. КӀоаргагӀа Ӏомабе безам хиле, хьа хозлагӀа доккхал ду. Доккхал ду аз хьо бувца харах, са даьша бийца гӀалгӀай мотт. Эггара дунен тӀа хозагӀа бола ноаноша лебаь гӀалгӀай мотт. Хьо ца безар саг ца хилар, цох аз дег чура чӀоагӀо ю. Эггара хьалхагӀа Ӏомабе безар халаш ванах ший мотт ба. Наьна мотт. Хьа хозал язъе цхьаккха къоалам тоъаргбац. Еррига баьцах каьхат хилча, цунта из дӀаховшаргдац. ЦӀечой Марет.